L'Adese e el scultor. L'è un logheto che guarda su na strada, dove l'Adese visin el rusa e el pasa. Postà ai muri gh'è piere de ogni rasa, e in alto un finestrin co la feriada. Dei puti da la cera indormensada i spunta fora, sperando che nasa altri fradei da na gran piera strasa, a tegner su na vasca destinada. Quando el scultor va via dal so logheto, e fra el giorno el de fa diversi viai, el ghe mete a la porta un resteleto. Ma l'Adese el se insusta e el siga: "Guai se te laori poco, scultoreto, fa come mi, che no me fermo mai." Gianni Bello.